bawa HP ya? Lah. Gak punya kok. Nanti besok bawa beli HP. Iya ada. Mana kuinter? Nggak boleh, nggak boleh. Nggak boleh. Kita lock no. Biar senang kita lock segala kali. Diamuk loh, kalau diamuk loh. Diamuk tuh, diamuk. Ya 3 menit tadi. Apa? Wah. Ada tangga ya di situ. Betul. Terlelat. Sampai ujung.